Good morning, Chuck and Paige here. Matching. Everything you said they already knew, more or less. Well, here's something that you didn't know. 2 of those special atomic bombs haven't gone off. Let's go get our feet in the water. She likes chocolate light. Great to be a 70-year-old kid again, huh? Yeah. Okay, we're gonna play in the water and then we're gonna go to the market and go check out some food. Okay, they're hungry. We gotta go now. They bought that durian paste stuff and didn't bring it out of the truck. Now my truck smells like a dirty sock. Oh well. My truck looks like a dirty sock anyway. Sounds like dinner. Koi, pha mướp. Tham 30 บาทอบเลยอย่างอร่อยเลยค่ะได้ตัวไหนคะ ยังไงก็ได้ ยังไงคนเยี่ยมมากก็ได้ก็ได้Thank you ปูข้าวย้าย อร่อยค่ะทำได้ด้วยนี่ขึ้นมาเลือกกันที่หน่อยนะไอ้นี่ปูน่ะด้วยอ๋อหมูขั่วหมูแกง่ายแกบ่ง่ายเนอะได้แกง่ายก็แกบ่ง่ายเพราะมันดิ้นเดินดูในตะกร้าแน่นๆเด้อตัวนั้นน่ะไหนจากตัวนี้ใช่ไหมจากตีตัวได้บ่ง่ายตีตัวมันจะรู้ไหมไม่เท่าไหร่ไม่ถึงโล Paige can't eat crab เอาข้ามใหญ่เลยเอาข้ามใหญ่ฝรั่งชอบกินนะ Very allergic to seafood. She can eat fish though. And fried, dried. She can eat dried seafood like dried squid, shrimp. Anyway, more for me. I saw those crawling all over the place. They're all over here. Hello, am I? Good, very good. Very good. In my day. ท้องไม่สบายปวดท้องแล้วพูดภาษาไทยเก่งไหมอ๋อครับคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม A little bit. You said very good, very good. ไม่ได้เลยครับ วันนี้ใครดีไหมไม่ดีอ๋อ มันต้องช่วงหน้าซีซั่นน่ะ ใช่ใช่ จำมาทุกวันเลยมา อันนี้คนโตพรุ่งนี้เดมพรุ่งนี้ไม่เดมมันมีคนพรุ่งนี้โอเค มันจะมีช่วงซีซั่นหรือว่าหน้าร้อนน่ะทางไหนตรงเที่ยวทะเลนี้ เข้าใจสวัสดีครับไข่พะโล้
and obviously they'll cook it right up. You can come over here and they'll cook it and just go right back to your sit on the beach or go back to your cabin or wherever. ผลไม้ ผลไม้ หวานหวานไหม หวาน หวานหวานหวานโอเคฝรั่งกิน ผลไม้หวาน ผักชีผักชี That looks interesting. What is that? ทำอะไร เจ้าได้ไหมจ๊ะ อะไร ลูกจากแต่ที่ อ๋ออ๋อไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแซ่บโอเคเอาครับ I didn't know that that's what it looked like, but they put these on desserts like ice cream and stuff like that. ลูกจากคือ I didn't know. It looks like it's very hard to ต้องถามจากนั้นนะจ๊ะ ทำยาก ทำยาก กินไปยาวคนเดียว For me right now, you can put some vodka in it. บ่มี นี่ใส่วอดก้าใส่อร่อย ไม่มีนี่เป็นอะไรตรง หวาน เอาเลย That looks good. Guy. Gayang. Nam polamai. Nam pla. Nam pala. What's nam pala? น้ำเปล่า Nam plow. Oh shit, sala ow. น้ำเปล่า Nam plow. Sala ow. ได้ได้ เอาไหม ผลไม้จ้ายังไม่รู้ว่าจะกินอะไร อะไรเอาไก่ย่างไก่ทอด หาดใหญ่ไก่หาดใหญ่ ไก่ทอดอร่อย อร่อยโรตี ปีกไก่ เดี๋ยวแม่หลวงเอาไหม ไม่เอาครับทุเรียนโอ้ยทุเรียนหมูอะไร มะละกอ หวาน คอมแดงจะหวานก่อน It's always wine sweet มะนาว นี่สมู อ๋อซัมโอ ฟองโบเบต ซัมโอเอาไหมเอา บอกโอ้ เอา เอาบอกไม่เป็นเนี่ยเอาอีก อร่อยที่สุด กี่บาทจ๊ะ อีกท้อง 50 ท้องสบาย ถือเป็นนางเงี้ยเอาอีก ครับคุณมากครับโอเคโชคดีนะครับ Dragon fruit นี่ทำไมต้องบินใต้Some cow pork. I can't get my day. Fun, maybe. ปลาแห้ง มังคุดเห็นไหมมังคุด Mango. What about that? Is that safe? That's safe. Just don't touch that. It's pretty safe.
waiting still. ตัวเมียอร่อยตัวเมียลองกินดูเอายาวด้วยเอาขอบยาวแล้วถึงเดี๋ยวให้นะเราแกะในเราทำอย่างนี้เลยนะแกะง่ายไหมเขาแกะเป็น Soup party. เขาแกะบุเป็นอร่อยไหมเวลานี้แต่เราเนี่ยเราไม่เอา That is very sweet. One mak. นี่แกะนี่ฝั่งน้ำมองเนี่ยเราแกะ You know when it's cooked right that she can do that and then pull it off. That's perfect. แกะบุเป็นความโง่ไม่บุเป็นเราเคยอยู่ทะเล Perfect. เขาแกะบุเป็นได้เลยลูกไม่ใช่ทำไปกันนะขอบคุณนะคะทุกคนเลยค่ะ Hey Ma. Taka tara. 1,200 บาทถูกทานเราไปนี่เราไปกินอยู่บ้านทองยังไม่ได้เลย 1,200 baht. Cool. 1,200 baht, which is ทิป1,190ทิป10 บาท she tipped him 60. Tipped her ทิป10 บาท 10 baht. Oh. 10 baht. Cool. 10 บาท 10 baht. 1,200 Thai people don't tip. Anyway, 1,200 baht is like I don't know, $40. เอานี่แหละโอ้ยหลายลูกพ่ออันนี้กันย่างในรถเฮาย่างอยู่ดีมาแล้วเฮาจะออกไปซื้อดอกมาออกเมื่อเฮาจะแบะโอ้ได้have game chứ เฮ้ยเจ้าก็ไม่เล่นเกมนะพาไปเล่นนะทัน Can I go play with them? maybe Faran can play? เล่น I bet if I went over there, they would all leave. เล่นด้วย Well, what are they doing over there? Y'all got to keep that shit down. Oh, tamalai. Tamalai. No maybe depend like Jamaica you know Don't wait Strange. Very strange. The restaurant's not cooking today? They're not cooking at all? Or they're not open? they open but they have people on the stage There's that big group of people, so they don't have time to make food for Paige. Poor Paige. She was just going to order something here because she can't eat seafood, so we're going to go get her something to eat. Come on, baby. Taco Bell. Burger King. Brazilian Steakhouse. We got to go to Papaya, I think, for that. I think they're gonna fry up some fish for Paige. The way this trip usually works, well, the way this trip always works is me and Paige pay for the hotels or the long stay or homestay or whatever, and the gas, and the ladies always buy all the food and the alcohol and the drinks and all that, so it works out in the long run. โชคดีนะครับโชคดี They had me reading all the signs in there because they couldn't believe I could read Thai. I didn't want to show up. Okay, we got to get ice. Oh. Kunje. Kunje. ฟองโฟมใส่บ่ยังไงแล้วนี่คลังโฟมมี เอาตัวนี้ก็ได้มั้งทำใหญ่ป่ะเอาใหญ่แล้วนะเอาตัวนี้เป็นตัวนี้ดีกว่านี่นะเอามันจะได้เอาเต็มนี่แหละได้เลยครับใหญ่พอดีน้ำแข็งเต็มเลยข้าวเยอะเลย
พรุ่งนี้พุธทุเรียนนี่นะ พรุ่งนี้ทุเรียนยัดลงนี่มันจะได้เหม็น นี่คือทุเรียนเป็นอย่างลงมา เจมครับ นี่ล่ะนี่ล่ะ Here. คือทุเรียนว่าพอดีได้หน่วยหนึ่ง Sun's out. 150 210 บาทนี่แหละตอนนอนอยู่ 10 บาทป่ะ นี่มา10 บาทนี่ Okay, ครับคุณครับโชค You're welcome โชคดีนะครับ Good. เอา 10 บาทได้กันแค่ข้าวเดียว เดี๋ยวมา ทางนี้กินกุ้งมาสกี้มาทางนี้ไปกินกุ้ง เอาอันนี้มา เอาตะคุกไปทางโน้น มานี่ตะกี้นั่งนี่ อันนี้ของกุ้งกินมาดิ เอาอันนี้มันกินบ่ได้กันกินกับเพื่อนเลยมันเอาอะไรถ้ามันกินบ่ได้นะกินได้บ่เอามารวมกันพวกกาแฟแก้วนึงซุกเองนะ So happy right now. ลองกันนะไปทำ มีความสุขมาก ซื้อมาเองแล้วสั่งจะได้กินไหม บ่ได้กิน ไปเองไปแล้วอย่างไปแล้วเขาบอกว่าอยากขึ้นกิโลอยากไปขอจานเป็นของจานอะไรใครของใครถามคำบอกนี้ว่าได้ โอ้มันอย่างนี้ ของผ่าเขามี เอาตะกี้ไป สกี้สกี้ แจ้งอยู่บนตะกี้ นะ ๆ เอาใส่นี่ก็ได้นี่ก็ได้เต็ม เอาตัวไปในห้องอื่น That is very good dipping sauce right there. All of this food, including Paige's sea bass and that gang som. โน่ What is that? แกงป่าซีแบส Gang pla. Oh, okay. ผัดชาซีแบส Everything together was about 1,900 baht. So you're talking maybe, let's just call it like $60 US. Awesome. กินได้ด้วยกัน เมื่อเลย Cool. กินยังใส่รถมันเหลือเอาไปเลยถ่ายหมูเบิ่งอ่ะ I'm so full right now. I know it's dark, you probably can't see. But anyway, had a great day. I hope you guys enjoyed the video. So yes, please don't forget to click like and subscribe. Headed to Karat in the morning. Tired and I'm very full. Thank you very much and I will see you guys. I'll see you tomorrow. Bye. บาย บาย สนุกไหม สนุกมาก แฮปปี้ Happy.